2026 kum April tha ni 24 ni, Nipi dawk ni nga ni, nisim tha an pan i thalakna tuh Lai Thiangtho mun Joshua a lian 3, a no 9 pan 11, a no 13 pan 17. Tasia ciang Joshua in mipite munah hong paita un a, Topa na Pathian i pauna ngai un. Maisangah na manaw uh ciang amah in Khanaante, Hitte, Hivte, Phreyahte, Girgashte, Amorte le Jebuste notkiak takpi tuh hi. Leitung theampo i Topa thuciamna thingkuang sia no mai-ah Jordan a kantan tak ciang a nungta Pathian sia no sungah hong om hi ci-in na teltu uh hi. Leitung theampo i Topa i thuciamna thingkuang a pua thiampite in tui sung hong si tak ciang Jordan ngun sia a luan tawlngat uh hi. Tua ciang hong luangsuk tuite sia mun khatah cing tuh hi, ci hi. Tua hun sia an lah hun hi a, nguntui pawm hi. Jordan ngun kantuh in mipite ngiaphual a nusiat uh ciang thiampite sia thuciamna thingkuang pua in pai masa uh hi. Thiampite ngun sungah a kalsuansuk po ciang tui luan tawlnga a, Zaretan khuamaw Adam khuapi dong tui lusangah tui hong cingto hi. Tuipi thi sungah a luangsuk tuisia kikhaktan ik eh a, mipite in Jerikho khuahui panin kantan thei uh hi. Mipite in leiko tung tawntanin a pai uh laitahin Topa i thuciamna thingkuang a pua thiampite sia mi theampo i kantan zawk mateng Jordan ngun laizang leikona ah ding uh hi. Moses tawh ka omkhop bangma in nangma kong ompui tu hi. Joshua a lian 3, a no 7. Kantantu ngunte. Alaska ngam dui sungah a teng Chris McCandless sia khuapi ah ciahkik thei tu in kilam en hi. Ahi zong khal sung tuikhalte tuitham in a kikantan zo ngawl ngun lian a suam a, April tha a thet ma in Telanika ngun kantan thei hi. Ahi zong thatam mahmah zawh ciang a neah tu nei nawn ngawl in McCandless sia inn theng zo ngawl hi. Ama i a hehuai cihna thu sia laibu in ki-at a, limhei datsian in kilah hi. Tanglai Israel mite zong kamciam ngam a thetna tu in a hahsa ngun khat kantan tu in maingat hi. Ahi zong Jordan ngun sia ngun tui pawm hun hi a, a upna khantona tu in thatona khat ahi hi. Topa Pathian in Joshua munah, tuni in nangma sia mihing thupi mahmah khat in Israel mite theampo i hong mu tu in kong vawt tu a, Moses tawh ka omkhop bangin kong ompui tu hi, ci hi. Joshua in mipite tungah leitung theampo ah uh Topa i thuciamna thingkuang sia noma mai-ah Jordan ngun kantan tu hi. Thuciamna thingkuang sia pua in thiampite in Jordan ngun sungah a kalsuan suh po ciang tui luan tawlnga tu hi. Mipite in ngun luanna mun leiko tungtawn in kantan tu hi, ci hi. Eite zong a tawntung in ngun kantannate i maingat tu a, a suah thei ngawl buainate hong kantansah tu pa kung i tu ciangin i upna hong khangtosah tu hi. A hahsa bel i kantanna tu sia i nuntakna pan hong paikik tu nuntakna ahi hi. Bangbang po ahi zong Moses, Joshua le Israel mite tawh a omkhawm Topa Pathian in eite a tu lampi khat hong vawtsah hi. Tuni in na kantan tu ngun bang nei ni ziam? A a bosa hun sungah Pathian in nangma luangin ama vangliatna koi bangin hong lah ziam? Ka it Jesu awng, ka kantan tu ngun theampo a khahbelsia dongin lampi nong sialsah hu in lungdam ing.